võib-olla lõppu natukene mudas rallida, et pane ja sipelge pesast läbi poolele auto kildes. Vaid on tehtud siia, et ei saaks üle ronida. Valle ja... Anna. Me oleme praegu seisma olnud. Ei, seal on tagurdi auto. Ja on siin elas mingi paar päeva. Suurem siga oli maas nägija. Kus ta oli lõhna on tundnud? Ei, siin on tundnud muda. Koht meel lõhna. Teed meil ikka ei lähe. Ei, distandus või? Tarvigi ei. Võtta ei kaed. Jah. Ma arvan, et kodu jääb siin.